Aruba nos ta den bibi directo for di Villavicencio. E momentonan aki e coredor Matthew Pash ta subi pista. Ta subi pista. E momentonan aki pa asina ranca sali cu un dje caredanan, un dje rondnan. Dies rond ta bay dal n'e momentonan aki den loke ta e shifter. Y awor aki ya caba e ta ariba pista ya e auto 505. Nan ta bezig ta calenta djis aki rado careda ta ranca sali. E ta kart number tres den e careda aki pasobra su caredanan cu el a gana a pone cu el a logra yega na number tres y awor aki e ta sigui bay dilanti pa yega number uno. Matthew Pash ta representa Kòrsou. E ta un piloto konosí na Aruba, pero el a bin el a bin aki na el a bin representa Kòrsou aki den karedanan na Villa Vicencio. Esaki ke men nos ta kla, nos ta bai ranka sali. Bo ta mir'é e ta e kart kart number tres, bo ta mira einan 505, esei ta Matthew Pash representando Kòrsou, un piloto arubiano ku ta representá Kòrsou den e kareda aki. Esaki ta e tòp kategoria di karting i na e momentonan aki kareda ta kla pa ranka sali, tur hende ta preparando pa e kareda aki i nos ta en bibo pa trese informashon riba e kareda aki. Tur hende ta kla, bandera berde a zwai i kareda kuminsá. Volg e kareda aki bibo i direkto atrabes di 24 ora punto com. Dies ronda tin ku bai dal den e kareda aki. Ya kaba ta bai pa e prome buelta den momentonan aki. No mira ku. Carrera ta on e momentonan aki, ya e prome pase ta bay wordo haci, esaki ta e prome rond di e carrera aki, nos ta bibi directo for di Villavicencio, bo mira con e velocidad halto di e vehiculonan aki ta bayendo. Piloto Matthew Pash ta den e carrera aki treciendo Hopi velocidad. Dies buelta. Esaki ta bayendo pa e di dos buelta. Y nos ta treciendo informacion pa e comunidad di Aruba na e momentonan aki bibo y directo for di Villavicencio. Laguna Viva Rock Cup Challenge 2022. Hopi velocidad Aruba ta loke bo ta mirando ariba e pista aki na Laguna Viva. Aruba presente, caminda nos Yunan di Tera tey, caminda Corsou tey, caminda Aruba tey, nos ta cla pa trece informenan, imagennan y cobertura di nos hendenan cu ta representa nos isla den exterior. Y na e momentonan aki Matthew Pash, mescos cu otro pilotonan tambe den otro categoria cu ta bin for di Aruba y Corsou, Ta haciendo un bunita papel aki na Villavicencio, un cobertura cu ya caba dos aña pasa nos tabata tey y awe nos tey un biaha mas pa sigui duna e cobertura na nos hendenan. Hopi adrenalina, hopi velocidad, esaki ta e top categoria. Di karting, esaki ta pilotonan profesional, internacional, di un carera internacional cu participacion di diferente pais. Ainda falta un par di buelta mas pa nan kareda ki kaba. Esaki awe ta dos kareda Di dies buelta den e top categoria aki y despues tambe ta bay tin mas ta bay tin mas careda mañan mañan e bueltanan ta aumenta. Kinan bo ta mira claramente con Matthew Pash a come un dje coredornan el a pasa un di nan y asina ta sigui bin dilanti te ora ke yega na e parti mas dilanti di e careda cu ta tumando lugar den momentonan aki. Ta imagennan cu nos ta treciendo ta e auto cinco cero cinco, esaki ta Matthew Pash, ta mir'e, un profesional den loke ta su deporte di karting, ta un di e grandinan di karting y hopi hende tin respet p'e tambe. Pa e trabou ku e ta hasi i e kompetensia fuerte ku e ta duna otro top koredónan internashonal. Ok, ya kaba e ta number. Para kinan na un di e biradanan skerpi pa bo mira ora ku e ta. Drenta, ok. Un hende busca manera di corta un tiki. Team completo, Aruba y Corsou presente. Asina competi fuerte cu e hendenan aki na Villavicencio. Na Laguna Viva Rock Cup Challenge binti binti dos. Den e kwart final kaba di e kareda aki. Ban wak kon kos ta bai move. 24 ora punto com presente. Kinan bo ta mira ku Matthew Pash a aksidentá den e birada aki i outomátikamente probablemente e ta bai purba tòg pa start e outo i sigui e kareda. Ban wak. Ok, e ta continua, kinan el a, naturalmente el a perde un bon distancia, pero asina mes e ta start e auto den e birada pasando un otro coredor, el a haya su mes den un situacion facioso, e ta biniendo awor aki, awor ke ta full patras, e ta full patras e momentonan aki, pero e ta bay busca manera toch di recupera y wak si por pasa sikiera un of dos di e chauffeurnan, aunke mi ta mira, mi no ta mira e ta bin kinan, probablemente e lo a. E auto lo a haya defecto. Bo mira e score tambe riba e screen. Tur esakinan ta wordo graba y transmiti. Esaki ta caredanan cu tin fuerte den e top categoria di karting aki, di shifter aki na Villavicencio na Colombia. Segun mi, Matthew a abandona e careda pa motibo cu su vehiculo accidenta un rato pasa y a sufri daño y e no por a sigui core, el a bandona e pista. Nos keda pendiente fecha grato kico ta loke a sosode pa sigui informa e comunidad di Aruba en cuanto e careda cayente aki.